Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Asina ei mes, shownan, Kòrsou ta sklama pa un kambio urgente. Un pais ku awe ta wòrdu goberná dor di pèrdedornan, esnan ku en todo kaso den elekshon no ta esnan ku a wòrdu skohé dor di e pueblo pa goberná bo pais. Anto, bo por weta, reunionnan públiko, reunionnan di Komishon Sentral, ki ta pasando? Nada. Kòrsou ta sklama pa un kambio urgente. Felis mainta na tur esnan ku awe un bia mas ta permití nos drenta den nan kas, den nan outo òf tambe den nan kuna di trabou atrabes di e frekuensha tan skuchá 99.7 FM. Tambe nos kanal di MFK ku bo ta bai na gerritschotte.com. Bandi Monique Felida su nomber bo ta weta e logo MFK. Bo ta klek riba dje y bo ta sigui nos a traves di nos canal di MFK live for di studionan di MFK. Shownan un miyo Corsou ta posibel. Ayera atrobe un reunion di Comision Central Nuevo Rimehinta, un reunion cu a wordo yama 24 di juni 2014, tabata ta e comienzo di e primera tanda yama dor di fraccion di Pueblo Soberano, awanan contamina rondó di Corsou, anto nos mester a warda dos luna, ayera 29 di augustus, dos luna pa por a haña e minister bin contesta bek. Ora el a bin contesta bek, shownan sero coma sero na algo concreto di parti gobierno. Awanan contamina rond Corsou? Ya, si, Corsou tin hopi awa contamina, tabata ta unico palabra cu bo por a tende Ben Whiteman menciona, pero verder nada un pasa. Fraccion di MFK a puntra pa awa di Sakito si e minister ta na altura cu nos tin un contaminacion di un industria, di un compania di gobierno mes cu ta contamina e awa aki, un binnenwater pa hopi aña. E di cu e no a tuma nota dje rapport. Dos luna pasa, mi ta verwagt cu 25 di juni ba manda bo team den bo Ministerio di Salubridad Publico, Milieudienst, GGD, ba manda nan bay wak cu e sample dje awa, toch? No. El a bin bek ayera, despues di dos luna, bin bisa cu e rapport cu nos a lesa, e no sa di dje. Anto si el a tuma nota dje rapport por tal e por a comenta. Ke men, un homber cu abo no a vota p'e, defunto bay busk'ele pa bira minister, anto el a bin cu dos exigencia. Un di nan tabata ta cu e no ke hospital wòrdu traha na Amstelterrein. Ke men, Ben Whiteman cu abo no scohe p'e, ta tin exigencia p'e bira minister. Anto el a trigger pa cambia hospital di locacion. Anto pa finalmente, kòrda bon shownan, ora desishon a wòrdu tumá na 2011 den kuadro di hospital nobo, ta huntu ku Pueblo Soberano sintá den Konseho di Minister. Ke men Ben Whiteman a obligá defuntu p'e bira minister, mester a kambia hospital di Amstelterrein bai otro banda. Kumpramentu di Sentro Komersial Colón, 18 miyon florin, kaminda konta bo komo pueblo ku ta tempu di austeridat nos ta bibando den dje, bo tin ku entregá pa mañan bo por haña bèk, penshonadonan mester a entregá, ámtenarnan awor tambe ta bosan bùrt. Ke men, medida tras di medida, pero ta tin sènsi pa kumpra. un sentro komersial pa e kier di Ben Whiteman tuma luga. Shonnan, hospital nobo ta bai kosta shen pa shen sinkuenta miyon florin mas tantu. Esei ke men ku operashon di hospital no ta lokual e tabata ta proyektá. Ku otro palabra, ta bai tin oumento di prima. Pero warda, kiko tabata tin ayera despues di e reunion di kontaminashon di awanan rondó di Kòrsou? Tabata tin e reunion di Komishon Sentral yamá ku urgensha, pasobra ora koalishon pidi reunionnan di urgensha, nan ta wòrdu yamá den dos bia bintikuater ora. Dos bia bintikuater ora, reunion di TAMS. Shonnan, boso a atende e reunion ayera? No, mi sa ku boso no a atendel. Ta tin kos mihó pa tende. Klaro, i mi ta di akuerdo ku boso. Pasobra ora gobièrnu, e aktual gobièrnu, gabinete Asjes drenta den parlamento pa kontestá, ta meun kos ku nan no a drenta kontestá nèt nèt nada. Pero nos por a tende ayera sí ekspreshon di gobièrnu riba TAMS Kliniek. Shonnan. Aña 2013 tabata ta un aña devastador p'e pais aki. A paralisá ekonomia den su totalidat, a manda mas di 3000 hende kas, a pèrdè nan trabou. Nos tin awor aki un total di 10,000 hende desempleá i kontando, sumando plus bai ariba. Kriminalidat, violensia, delinkuensia ta na òrdu di dia. Nan ta pretendé ku desarmá un pais ta ora bo baha arma, kita arma for di kaminda, for di kaya. No ta bèrdat. Ora bo ta desarmá un pais ta ora bo ta desmantelá gèngnan. Anto kaminda bo ta proveé, no, pa tur esnan ku ta den e sirkuito bibando den e situashon sosial ekonómiko ku bo ta duna nan oportunidat. Paisnan ku a desarmá nan pais a troka arma pa trabou, no pa shen florin, pa trabou. Tams Kliniek. Bo por atendé ayera. Tams Kliniek tin ku bira un onderdeel di e hospital nobo. Ke men ku otro palabra, shonnan, hende ta bai pèrdè trabou. Gobièrnu ta bezig ta dwing af pa. Tams, awor ki Tams ta na beurt, despues ta bai bin Advent Ziekenhuis. Tams dal su porta na sera. Korekto. I ayera nos a puntra e minister, no, ki e diferensha ta den Sehos, Fundashon Sehos, Stichting Sehos, ku Tams Kliniek. Kiko ta e diferensha entre Sehos Advent Ziekenhuis? Pasobra nan tur ta privá, nan niun no ta di gobièrnu. Pero Sehos a haña un MOU firmá dia 20 di sèptèmber 2013, kaminda bisa ku lo siguiente, De schuldsanering van het Sehos een onderdeel vormt van een integrale oplossing waarbij de navolgende uitgangspunten zullen worden gehanteerd. De problematiek van de netto restschuld aan het einde van de transitieperiode zal in onderling overleg tussen Sehos en het land nader worden uitgewerkt. De schuld van Sehos aan het land, bestaande uit loonbelasting en een lening door het land, in het kader van het gestelde onder artikel 11 hiervoor, zal worden kwijtgescholden. Ta bai kwijtscheld debenan ku Sehos tin na gobièrnu. Awor Tams, kiko e tin? E tambe tin debe. Na ken? Na gobièrnu, ontvanger, SVB, Aqualectra. Kiko nan ta hasi ku Tams? Kiko nan ta hasi ku Tams? Kiko nan no ta hasi ku Sehos? Shownan, e minister no por a duna un kontesta. El a kontestá ku. Sehos ta un non-profit organization, e ke mende ta un stichting. Nos a puntr'el ke ta bisando e ora ku Tams Kliniek ta bon pa nan wikkel om nan NV òf nan BV den direkshon di un stichting, pa nan tambe ta non-profit organization. Anto e ora ei sí gobièrnu ta yuda nan. Shownan, pashènt den Seos, pashènt den Advent, pashènt den Tams Kliniek ta pashènt. Ta yu di Kòrsounan ku tin ku haña kuido médiko. Pero ta bon pa pueblo sa, ta bon pa e trahadónan di Tams sa, ta bon pa tur esnan ku ta laborá na Tams, anto pueblo di Kòrsou en general sa. Ku e gobièrnu aki, lokual nan ta bezig ta hasiendo ta laga Tams Kliniek bluda dood. That's it. Dikon? Pa por amplia e mark share di e hospital nobo ku ta bai wòrdu konstruí mas karu, anto den kuadro di esaki un manera pa por balansá bèk su business case lo ta bon si tin ménos klínika. I ta esei ta e formula. That's it. Shonnan awe na mundu no no ta papia di hospitalnan sentral mas. Juist kontrali, tin un desentralisashon for di konseptonan di hospitalnan sentral. Den un pais kaminda tin zonanan ku ta krese, habitantenan ta engrandesé, nan ta traha klínikanan na tamaño pa akapará i duna e kuido médiko den e zona ei. Nan ta bai otro un parti dje pais, nan ta traha otro un klínika òf hospital, anto nan ta duna kuido den serkania. Nan ta bai mas serka di e pueblo ku e kuido médiko. Nan ta traha riba hospitalnan sentral na kapital, anto ku hendenan tin ku travel bini te na kapital pa nan por haña e kuido médiko den e hospital sentral. Desentralisashon di konseptonan, sorry, di hospitalnan sentral. Ta esei ta lokual ta sosodiendo rònt mundu awor aki. Na Kòrsou, den tur kos, nos ta bayendo nèt kontrali. Nos ta bayendo bèk den tempu. Den produkshon di koriente ku awa, ta nos so ta bezig ta hür generator pa produsí koriente. Agreco. Ta nos so ta esunnan ku ta hür plantanan di produkshon di awa di General Electric. Nos so. Rònt mundu ta produsiendo koriente ku solo, bientu, olanan di laman. Na Kòrsou nos ta ketu bai kumprando mashinnan di diesel. Sin ku nos ta papia mes over di, ey, bo sa, mi por traha koriente ku gas tambe. No. No, nan ta papiando di koe. Diesel, diesel y mas diesel. Shonnan, un gobierno cu abo no scohe. Anto mira ke a pasa na Sint Maarten ayera, Chris. Gana anochi, perde meinta. Lo tradishonal den e eks paisnan ku tabata forma parti di Antias. Shonnan gana anochi, pèrdè meinta. UP Party di Theo Heiliger, 700. Un p'el a yega un mayoria su so. William Marlin, National Alliance, kuater asiento. Sarah Wescot Williams, DP, dos asiento. Frans Richardson, nobo, debutando cu su propio partido, UPS, dos asiento. Dos ganador tin den eleccion aki. Theo Heiliger cu Frans. Frans a sali di cero bay dos. Sobra partidonan t'ey mil aña. Kico a pasa ayer anochi? Den oranan di marduga, coalicion ta cla caba, shownan. Coalicion ta cla. Theo ta fo. National Alliance, DP, ku Frans Richardson, koalishon nobo, ocho asiento. That's it. Kiko pueblo di Sint Maarten a ekspresá? Segun mi, mi sa awake no, ku nan tabata ke pa UP Party goberná. Shownan, Sint Maarten su Su democracia, pueblo di Sint Maarten ta dicidi p'e. Esey nos no ta bay drenta den e discusion ey. Pero un bia mas nos ta us'el como un ehempel, Shona, wak e, gana anochi, perde meinta. Akinan na Corsou forma. Anto no duda cu despues di un par di luna boso ta bay tende cu tin movemento di asiento. Cosnan ta cambia den otro direccion. So, gobiernonan di un minoria nunca no ta e gobiernonan mas duradero. Pero, atrobe, Sint Maarten cu su proceso democratico. Akinan na Corsou, reformacionnan. No ta bay tin tumbamento di gobiernonan mas pa hortamento di asiento, pa kuementu di asiento, pa bendementu di asiento. Nadje kone. Nadje kone. Ta basta. Un proseso nobo. Kaminda bo ta skohe bo prome minister, shonnan. Bo ta bai elekshon, bo ta skohe bo parlamentarionan. Abo ta skohe bo parlamentarionan. Basta ku parlamentarionan ku ta haña asiento pa sinta danki na organisashonnan polítiko ku ta trèk, lidernan polítiko ku ta trèk, bo ta riba lista haltu, bo ta drenta. No, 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 no. Bo ta wòrdu skohé dor di bo pueblo. Bo ta haña sosten di bo pueblo pa bo drenta bira un parlamentario. Anto bo ta karga responsabilidat di ta esun ku a wòrdu skohé dor di e pueblo. Anto ora bo ta bai weta kon nan ta atendé responsabelmente ku tomanan di desishon ku tin ku tuma lugá den parlamento. Akinan na Kòrsou, shonnan reforma paso un mihó Kòrsou ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan aki. No, asina aki no. Hospital nobo, shen, shen sinkuenta mion florin. Bosan bai wak e spotnan di telebishon ku ta tin den kampaña elektoral di oktober 2012. Tin partidonan sintá den e koalishon aki ku a gaña abo pueblo ku trahando hospital na otro banda ta bai sali bo mas barata. Sí, nan tin spot. E spotnan ta riba YouTube. Bai wak nan. Hospital nobo traha na otro banda ta bai sali bo mas barata. No ta barat. E ta saliendo mas karu. I e ehèmpel t'ei tòg. E solo echo ku nan tabata tin ku kumpra un sentro komersial. Magina bo, awor aki FKP, Fundashon Kas Popular, sorry, ta manehando un sentro komersial. FKP ku tin ku manehá kas pa pueblo sosial, ku mi ta laga na bo si e ta siel e bon si òf no. Cuida bo casnan cu bo tin den tur e barionan caminda casnan worde traha binti, trinta aña pasa. Mi ta laga na bo pa bo huzga si FKP ta run FKP bon, gerencia di FKP ta run FKP bon. Awo FKP ta run un centro comercial, Colon. Pasobra gobierno cumpra Colon. Pero no ta tin cen. E ta bay sali mas barata. Ya caba 18 miyon florin a bay na nan. Nan di ku bo 19 di december 2013 ku hospital nos a kuminsá traele. Shona ata nos aki. Awe ta 30 di augustus. Unda bo hospital ta? Un aña ta i pasa aki. Unda bo hospital ta? Shona bo sa wak Sambil? Chris, Sambil, kiko a pasa den un aña? Di tera edifisio. Sambil, na Veres, shownan den 12 luna no, 12 luna na comienzo ta tin, despues di 12 luna tabata tin un edificio. A pasa 12 luna, ta bai yega un beki, aña ta cabando aki. Djaluna nos ta den di nuebe luna di aña aki. Yegando december. Kiko a pasa di december 19 2013 yega awe? Nada! Nada! Problema so! Nan a cumpra centro comercial. Hendenan un ke sali. Awor nan tin cu busca modo di saca hende fiji den. Por fin nan a logra saca hendenan. Awor nan tin cu tumba e lugar. Ta tin partimento di pastechi pa esun cu ta tin cu sloop lugar. Kiko? Shownan, awor ta resulta cu tin Aparentemente riba e tereno di Hamelberg tin problema ku EOP. Tin problema ku e situashon einanan, bestemmingswijziging. Un gobièrnu di esnan ku semper a pretendé ku nan sa kon hasi kos na drechi. Ate kos drechi. Ate kosnan drechi ku nan ta hasiendo. Wak kon drechi nan ta gobernando bo pais. 82.5 miyon florin den un pochi sekreto, surplus di 2013, nan a gaña bo ku Schotte, aha, Diálogo Nashonal shownan, den World Trade Center. Nos tin e videonan. Nos tin e videonan kaminda Jardim ta gaña un pais, sindikatonan, sektor privá. ku tin un debe ku a yega mei miliard, 500 mion florin. Logá tabata tin un défisit di 35,3 mion florin. Nos a tin solushon p'e. E hulandesnan den CFT ku un par di yu Kòrsou tabata ke pa nos tuma medida kontra bo. Nos a bisa nan, No, nos tin un manera pa solushoná e défisit di 35,3 mion florin. Oye, ta ku kenei? Un gobièrnu ku tabata sa kon invertí shen mion dòler di un pais aki pa awe por eksistí pa krea 2000 kupo di trabou? Mi sa kon solushoná un problema di un défisit di 35,3 mion. Mi sa kon. Fásil. Mi di no di tuma medida kontra bo. Anto medidanan ku nan a tuma kontra bo, anto wak awor no. Awor nan ta skonde e pòchi sekreto di 82,5 mion florin. Ke men, nan a sobra, pasobra nan a kobra bo di mas. Nan a bati bo ku medidanan innesesario, gañando bo ku nos tabata den un situashon krítiko finansiero, pasobra asina nan ta goberná. Nan ta gaña bo pa hinka bo den e sentido, den e situashon mental ku Schotte a hecho un baina den finansas públiko, ku George Jamaloodin un tabata sa kiko e tabata hasiendo, pa na un dado momento nan hinka bo den e mindset ku e medidanan tin ku tuma lugá, kulpando Schotte. Anto ta resultá awor ku logá e mesun ehersisionan ku nos tabata bai hasi dor di baha gastunan di gobièrnu, nan hasié, pero en passant riba dje nan a bati bo ku e medidanan. Sí, nan a bati bo ku e medidanan. Anto ki e medidanan a okashoná? Un balanse finansiero ku tin un surplus, nan a sobra sèn. Anto nan bin konta bo. Un ta pasobra Jardim a bin konta den parlamento nos haña sa ku tin un surplus. Nos tabata sa ku tabata bai tin un surplus. Nos tabata sa. Nos a advertí Jardim den Staten. Bin konta awor pueblo ku tin un surplus. Nos ta warda bo. Pa nos akusá bo di lokual bo a hasi, bo a masakrá un pais, pa bo drecha un balanse finansiero, matando un ekonomia, mandando yu di tera nan kas, kreando un situashon sosial ekonómiko insoportabel, ku ta un time bomb sosial den nos komunidat, kibrando forsa di kompra kaminda awe komersiantenan no tin un ku por bisa ku su negoshi ta drei mihó. Ni esun ku tabata bende bon di dies luna no tin kliente pa duna bon. Delinkuensha ku violensha ku kriminalidat na òrdu di dia. Anto tur esaki pa boso akshon di medidanan innesesario masakrando un pueblo. Anto kinan bo ta weta ku bo konsenshi pueblo tin ku rasoná, bo konsenshi tin ku saka su konklushon ku nunka mas den boso bida bo no por permití un pèrdèdó, un ku bo no a vota p'e, un ku bo no sa kua plan e tin, kai sinta riba e stul pa goberná bo. E ticket pa drenta den gobernashon ta solamente posibel tras di un viktoria kaminda bo plan di gobernashon a wòrdu aseptá dor di un pueblo. No por otro. No por otro. Anto ora e sosodé di otro forma, ta esaki ta e resultado. Un gobièrnu ku no debe bo niun klase di rèspèt. Partido Nashonal di Pueblo, el a gana, el a pèrdè. Ta un partido rechasá den un elekshon. 5% dje pueblo apénas a vota p'e organisashon aki. E ta sintá ta goberná, pretendiendo ku e ta hasiendo kos drechi p'e pais aki. Partido Pais, el a gana? No, e no a gana. Anto e aseptashon ku el a gana, el a pèrdè. E ta hasiendo kontrali di lokual esnan ku a vota p'e a kere ku lo a hasi. Minister enkargá ku ekonomia. Ekonomia paralisá. Un tin konfiansa den ekonomia aki? Anto ora bo tende Alex Rosaria papia ayera, e ke kulpa ku ekonomia kai den otro pa motibu di morto di defuntu Wiels. Ke men, e ta asina arogante ke sa, e sa, e ta hasi manera no sa. E ta splikando bo ku ekonomia ta bayendo malu pasobra a mata un senador, a mata un parlamentario. Anto te dia ku no solushoná e kaso, e koki lo keda afektá Kòrsou. Shownan, un sinbèrgwensa no, nunka no. En ta bai bisa bo mea kulpa. Mea culpa. No, nunca. Un sinberguensa, no? Nunca, pero nunca no lo acepta cu e no sa kico e tin cu haci. Pero nan no sa kico nan tin cu haci. Husticia. Bo sa awe ta yena? Navarro tin cu rectifica. E ta robes. Alex Rosario ayera en papia mes den parlamento. En papia. Ora e veredicto a sali merdia, shownan dobla rabu, move. Bin papia awo no. Bin grita awo. Schotte ta criminal, mafia, bin grita awor. Ba perde. Ba manda bo minister bai papia cu e kens na television cu radio, ba perde. Ata e vònes aki. Dos bia binti kuater ora bo tin ku rektifiká. Bo ta papia kos infundá. Anto shona no duda no ku Nelson Navarro a wòrdu mandá. No duda. Ta asina ta. Nan a yen'é ku historia, el a bai bai eksplotá den medionan di prensa. Ta su choice. Ken ku ta por a bis'é kiko ke ke. Nan di ku bo ta hende profeshonal tòg? Ta bai goberná? E ta parti di e tim di e profeshonalnan. Hende di edat ku masha eksperensha. Pero hende ta yena bo ku kos bai eksplotá, awor bo a pèrdè kaso. Klaru. Anto ta Navarro a pèrdè. Ta Alex Rosaria i su partido i su minister ta laga henter un pais ku ta verwagt otro di esnan ku ta goberná bo su kara na bergwensa. Pero e gòlpi ta dòbel. Paso awor e radio ku di, ah Jeff, e radio di awor tin un hòmber ku a disidí di papia, awor e radio tin ku lesa e teksto dje minister. E radio tambe e un gòlpi. Un radio ku ta habri su frekuensha kada be, tur dia, kada mei ora, pa kalumniá Gerrit Francisco Schotte. Kada mei ora, òf kada diesinku minüt, òf kada minüt mes, shonnan, pa kalumniá Gerrit Francisco Schotte. Nan tambe haña. Pasobra e minister tin ku rektifiká, anto un hende di e radio tin ku les'é. Esta un bergwensa. Habri bo radio, awo baña sla pareu ke minister ku bo di awo tin un homber. Awo tin un homber ku a papia kosnan fe sla. Awo tin un homber ku por para tras di lokual el a papia. Kuenti bo kai na bo kas ta falti Gerrit Francisco Schotte. Ta kikon aki? Anto bo ta kere bo ta get away? Awo, desensia no? Ku tur e ola di atake tur dia shownan, atami aki, trankil, sano huisio, ami ta sigui hasi mi kos, ami si sa unda e pais aki por bai, ami si sa kon ta krea kupo di trabou, ami si sa kon por solushoná e problema prinsipal ku e pais aki tin, i e ta un kos, e ta un kos. Mi pueblo ke trabou. Mi pueblo ke un pais próspero ku ta produsí. Kaminda e hende tin oportunidat. Kaminda su kosto di bida no ta lakual e ta awe. Awa ku koriente impagabel. Ah? Komersio. Ah, bo ke invertí 100.000 eldo? Bo ke gan'é bèk den kuater, sinku aña? Kon bo ta hasié? Bon por. Restaurant a abri kinan den Saliña, despues seis luna, dal su porta sera. 600.000 florin e doño pèrdè den seis luna. Ku Alex Rosaria, ku su konfiansa, ku su ekonomia, bla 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 bla, por krea niun kupo di trabou. Ni un kupo di trabou nan no por krea. Un pais kaminda 3500 hende a pèrdè trabou kaba. Si habri un negoshi mañan, si un negoshi mañan ekspandé, si un negoshi habri un sukursal mañan, no? Bo sa ke a pasa? 100 kupo di trabou nobo, 6000 hende ta ta solisitá. Un tin sufisiente vakatura pa esnan ku ta desempleá. E ekitidat di lokual mester na kupo di trabou no ta den balansa. Esaki ta e Kòrsou ora bo ta wòrdu goberná dor di pèrdedónan, dor di partidonan ku eigenlik no hay derechi di parti di bo komo pueblo pa goberná. Anto poko poko, poko poko, pero sigur tur e bèrdatnan ta sali na kla. Awor, kiko nan a hasi miéntras tantu nan ta sinta enanan? Ta esei ta nos preokupashon. Nan ta destruyendo un pais. Kibrando na wèrki. Kreando un situashon tin ora ku bo ta pensa ta ireparabel. Pero tin solushon, shonnan. Tin solushon. E pais aki por ta próspero, pero nunka den man di esun ku no tin derecho di goberná bo, tòg? Ivar Asjes, ken a konfi'el den e último 12 añanan ku e ta den polítika? Niun hende! Niun hende! Nunka en bula 1000 voto di konfiansa. Un ta por nada. Pasobra un pueblo ora e sali bai vota masalmente no, ta su pensamentu bo ta akapará den e voto. Nan no kere den dje. Nunka! Ni tempu e ta den pelkapei ni awe. I e ta demostrá be tòg. Ku su kapasidat di no por goberná, e ta mustra be tur dia. Pero asina e otronan tambe ta mustra bo tòg. Glenn Zulbarán, ku tin 20 aña den politik, frakasado den politika, ku a hòrta e asiento di su partido, kòrda bon, stratega polítiko, ki ora ku ta tin un manifestashon, ta e hòmber ku tabata sali na nòmber di par bisa bo, bo sa kiko? E konteo di hendenan ku ta tin riba Brionplein ei, 6000 hende, ta seis hende, bo tin ku kont'é dje forma aki, tal, tal, tal. E supuesto stratega di partido par, lider di kampaña elektoral, ke el a hasi? Dale señor un skòp, sak'é fe den polítika, ku e asiento bai kuné, kibra e partido, awor at'é ta goberná. At'é ta goberná ei. Lokual e tabata sa di hasi ta saka kuater miyon florin for di kaha di gobièrnu manda pa su fundashon privá. Promé kos ku el a hasi, su promé akshon tabata esei, Fundashon FDRS. Prohibí pa lubidá. Goberná e no sa nèt nèt nada di dje. Pero esei nos tabata supos di sa tòg? Nos tabata supos di sa. Nos no por ta naïf ante e realidatnan di lokual nos ta supos di sa. Ate, José Jardim e minister di Finansas apuntá dor di Glenn Sulvaran. Bo wak e pais unda ta? Bo wak unda ta? Un ekonomia kompletamente stanká. Medida i mas medida na kaminda. Pasobra e ambtenarnan kier sa ku e gobièrnu aki tin misericordia ku nan. No, nan no tin. Nan ta buskando pa spar 50 miyon florin pa nan krea un pòchi mas grandi di reserva. Ten koste di bo. Pero ki bo ta kere? Ku e 4000 empleado públikonan ei, ora nan haña e gòlpi di e medidanan aki, en ta bai afektá ekonomia? Klaru. Paso ta e 4000 mama ku tatanan i por ta den nan young professionalsnan ku ainda no tin un famia, nan nos bisa di di yu, pero si tin un wela, si tin un mama, ta e 4000 empleado públiko ku ora nan haña vries di indexering, loontrede, ora nan haña vakantiegeld ku ta bai wòrdu kitá. Bo sa ki ta bai pasa? Ekonomia ta bai sintié, paso forsa di kompra ta bai kai un bia un bia mas. Esun ku tabata paga bo e hür garantisá tur luna pasobra e ta un empleado públiko di gobièrnu, awor bo ta bai weta ku e tin problema pa paga bo fin luna. T'esei bo ta baña, forsa di kompra ta bai kai un bia mas. Anto, pakiko? No pasobra nos ta den tempu di ousteridat. Ta pasobra nan ta trahando pòchi, nan ta trahando dam. Kaminda nan si ta gasta e sèn pa lokual nan ta kere nan mester gast'é p'e, FDRS, kuater miyon florin, dieshete punto sinku miyon florin pa un sentro pa arte. Shona, boso nan sa kuantu skol nos ta traha ku 17.5 miyon? Por lo muy ménos nos ta traha kuater skol nobo den e pais aki. Gobernashon. Elekshon, gobernashon. Ta bolbe ripití. Wak kiko a pasa ayera na Sint Maarten. Anochi, pèrdè. Meinta. Bo ta kòrda e gezegde ei? Popular. Nos tur tend'el. Sesenta aña nos tin ta tende koe. Kon bo ta gana anochi, pèrdè meinta. Dealnan ku ta wòrdu traha tras di kòrtina. Por ehèmpel, un di e dealnan pa por a yega na e gobièrnu aktual tabata ta ku FDRS ta lanta i ta haña kuater mion florin den binti kuater ora. I el a sosodé. Diesocho di sèptèmber 2013 ta pidi, 19 di sèptèmber 2013 ta haña kuater mion florin. Shownan, Nelson Navarro tin ku rektifiká den dos bia 24 ora for di momento ku nan a beteken e vònis. I e ta bisa lo siguiente, Beslissing, Het gerecht, rechtdoende in kort geding, veroordeelt het land en Navarro om binnen twee werkdagen na betekening van dit vonnis in de uitzending van Radio Direct op ongeveer dezelfde tijd als waarop de onrechtmatige uitlatingen zijn uitgezonden, de volgende mededeling te doen voorlezen. Rektifikashon. Riba 24 di yüli 2014 den un transmishon di Radio Direct mi a bisa ku si algu lo mester pasa ku ami, Gerrit Schotte lo ta responsabel pa esei. Den e sentensha di 29 di augustus 2014, wes a dikta ku esaki ta un akusashon grave i ku di e manera ei mi a aktua inhustamente kontra di Schotte, mirando ku mi no ta tin niun indikashon pa ku esaki. Mi a ser ordená pa laga lesa e rektifikashon aki na Radio Direct. E tin ku rektifiká. E tin ku paga tambe proceskosten, e tin ku paga explootkosten, e tin ku paga griffierechtkosten i e tin ku paga un monto di 1500 aan salaris van de gemachtigden, ku ta yuda pa paga nèt un tiki di lokual e faktura ta di mi abogadonan. Ken a defendé mi? Bufete Sulvaran en Petersen, un abogado yòn, un jufrou, un dama yòn, pero prepará, civil, el a studia civielrechten, Kimberly Lasten, ku ta forma parti dje team di Sulvaran en Petersen su bufete, ta e abogado ku a defendé i gana e kaso. Nos a prepará di mes. Jeff, tur hende a prepará kinanan. Nos a hasi transcript di e deklarashonnan den Mòru Bon Dia, nos a traha transcript di e deklarashonnan di Radio Direct, nos a laga hasi vertaling dor di un beëdig vertaler na hulandes pa asina e hues por tabata tin tur e dokumentashon plus, Jeff, nos a graba tur e DVDnan i tambe e grabashonnan MP3 pa asina hues por a tende reprodusí ki ora ke ke e lokualnan ku a wòrdu bisá. Pasobra aki, na momento ku nos a disidí di manda e karta, pasobra ta esei nos a hasi na promé lugá, nos a manda un karta. Nos a manda un karta pa Nelson Navarro pa bis'el e rektifiká den 24 ora pasobra lokual bo a papia ta kompletamente robes. E no a kontestá bèk ku un karta. El a bai medionan di prensa, anto el a bai bisa ku absoluntamente ku no. Al kontrario, el a benta mas gasolin riba e kandela. E di dia 15 di ougùstus awor, Mi ta bai Staten, anto mi ta bai desenmaskará ken bo ta. E lamchi ku bo ta hunga ròl dilanti pueblo ei, mi ta bai mustra nan ki tipi wòlf bo ta. El a drenta dia sinku di ougùstùs den salanan di di Staten, nada. Nada. El a bisa ku e ta para tras di su palabranan. Kiko nobo el a bin bisa? Nos no sa. Korte, ayera bintinuebe di ougùstùs, veredikto a kai. Señor Nelson Navarro tin ku rektifiká. Punto. El a pèrdè kaso, el a bolbe gasta sèn di pueblo. Sí, so ken bo ta kere paga e abogado? Ha? Ken bo ta kere paga e abogado? E? For di su saku? No! Abo pueblo, ta abo pag'é pa bringa kontra bo lider polítiko ku por ta bo mes ta sostené. A Chris, bo ta sostené mi? Ayera bo sèn a wòrdu usá pa bringa kontra mi. Pa paga e abogado. E di kuater abogado ku finalmente si a tuma e kaso. Pasobra nos a komprendé tres bufete di abogado a ninga e kaso. Un di kuater ku aparentemente tin hamber di trabou a tuma e kaso. Pero ken a pag'é? Bo sèn, pueblo. Bo ke sa ki mi faktura tabata ta? Mi tine. Bo sa ki mi mester a paga pa un kort geding kontra Navarro? 20.000 florin. Bo sa anda sa, no? E grapi aki a kosta mi 20.000 florin. Pa mi defendé mi bon nòmber. Pa un minister ku ta bai na televishon, radio bai kalumniá pasobra su partido ke. Bo sa ki su partido ta pensa? Bo sa ki nan ta papia? Pasobra nos tin hende tur kaminda. Nos tin hende tur kaminda. Bo sa sa kiko nan ta papiando? Ku si MFK disparsé, e úniko opshon p'e pueblo ki vota p'e ta bai ta nos, Partido Pais. Nos tin ku get rid di Schotte. Nos tin ku eliminá Schotte for di pantaya polítiko. Anto nan a manda Navarro pa bin ataká mi. Nan a manda Nelson Navarro, e aktual minister di hustisia ku a kai ku parashut den e stul den fòrti di minister di hustisia, nan a mand'é pa ataká mi. Pero el tiro le salió por la culata. Bo sa kiko e ke men? E shotgun, ora nan a tir'é, e loop a bira, bo yega wete den cartoon no, con e loop ta bira, anto nan a primi anto el a haci pam, bula den nan cara. T'esey, t'esey ta estrategia shownan. Partido Pais, esnan cu ta, locual a sobra dje partido aki, nan kier sa cu e strategia, ke men, nan no por bay un eleccion, ha Jeff, nan no por bay un eleccion gana mi, nan no por. Ata nan ta goberná ei? Goberná, goberná, goberná. Bo tin 21 luna ta goberná. Goberná, krea progreso, krea prosperidat, krea trankilidat. Bo no por. Bo no por. Awor bo ta papia ku hende ta difísil goberná. Nada difísil. Goberná. Bo tin kartera di ekonomia. Goberná. Krea ekonomia den e pais aki. Nan no por. Hustisia, krea trankilidat i pas. Nan no por. Al kontrario, e minister mes ta bai krea intrankilidat den e pais dor di bai grita kosnan na radio ku telebishon. Pero ta esei ta e strategia. E strategia ta no gana Schotte den un elekshon, elimin'ele usando podernan di gobièrnu. Elimin'ele dor di kalumni'e. Ta esei ta pasando. Nan strategia. Demonisá Gerrit Francisco Schotte te na un klimaks kaminda nos ta kibr'el na wèrki. Wèl, dia pa dia, mas i mas, si tin un kos ta sosodiendo den e pais aki ta ku Movementu Futuro Kòrsou ta kresiendo. Sí, bo ta sinti el. No sa. Pero nos ta keda mesun hende humilde di semper, bo tende? Nos no ta idea cuminsa bira arogante, cuminsa hunga rol cu hende tin cu bin sirbi bo coi bebe ora bo cay sinta den un feria. Sí, tur e cos ei tin, no? Ha? Bo san sa cu poco di nos a bay un celebracion. Ha? Pueblo tende, nos a bay un celebracion. Magina bo, nos a cay sinta, celebrando e dia nacional dje pais. Lider politico di partido pais a yega n'e feria. El a rabia pasobra nan a sali bin hiba ijs of ta algu pa nos na mesa. Anto e ta tin ku para einanan, anto nan no ta sirbi el. E hòmber a kere ku e ta pidi bòter di awa, anto nan no tin no di kobr'el. E kier sa, e tabata para einanan, nan di kuné, Meneer tin ku kumpra bòn, lòt, bòn. Sí, bòn, pasobra e bar no ta hèndel ku sèn. Bòn, bo ta bin ku e bòn, bo ta kumpra bo awa, bo kola, bo kos. Maginá bo, e hòmber tabata pretendé para einanan ku no, nan tin ku dun'é e bòter di awa. Ke men dun'é? Regal'é. E tin no di paga p'e. El a bai reklamá e organisashon dje evento ku tin diskriminashon, ku nan a bai mesa bai sirbi skòte, anto e, e no. Pa bo weta kon leu e med, e, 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 e pensamentu mediokre di e hòmber aki ku ta bezig ta goberná bo pais, ku e kartera di ekonomia ta yega. Awor, nada kontra, pasobra ami no tin pakiko di papia di dje. Pero awe, nos ta weta e veredikto aki, e vònes aki, mi tin ku relat'é bèk na e strategia. Anto splika bo pa bo sa ta dikon Nelson Navarro a sali grita di e forma ku el a sali dia bintitres di yüli i dia bintikuater di yüli. Paso segun nan, segun nan, t'esaki t'e manera pa eliminá. Pa yega n'e poder absoluto di gobernashon. Pero no. No ta esaki ta lokual ta e manera. Bo ke gana mi ban elekshon no. Ban elekshon. Bo ta kla pa elekshon? Ban. Pa bo tene bo. Anto e veredikto aki, e vonnis, ta papia duidelijk. Veroordeelt het land en Navarro om binnen twee werkdagen na betekening van dit vonnis in de uitzending van Radio Direct op ongeveer dezelfde tijd als waarop de onrechtmatige uitlatingen zijn uitgezonden de volgende mededeling te doen voorlezen. Anto ta bon pa abo sa ta dikon e manera ki a bai den prensa bai grita lokual el a grita. Paso su lider i su konseheronan ta pretendé ku e manera pa Partido Pais reis i ta glorioso den e pais aki ta dor di eliminá Schotte awor aki for di pantaya polítiko. I esei tabata ta e kaso di e veredikto shor. Nos ta selebrá nos viktoria. Abo pueblo, realisá bo mes ku nan a gasta bo sèn pa bringa kontra un hende ku abo ta duna konfiansa. Anto e kòki tin ku kaba. E tin ku kaba. Ta p'esei tin ku bin un reforma, hervorming, shonnan. Mester bini un reforma. Bo ta skohe bo prome minister direktamente. Bo ta skohe bo parlamentarionan direktamente. Nos ta para hòrtamentu di asiento. Bendementu di asiento tambe, shonnan. So ante ayera den korte, di Rosier, dal el a dal porta sera bai laga wes. Rabiá! Ora nan tabata deklará lokual nan el a ofresé parlamentarionan di MFK pa nan a kue e asiento di partido MFK bai kuné. Uhum. Ta bon pa bo sa i nos ta konta bo. Pero nos a stap pa kosnan mas alegre, shonnan. So mei mei, wak, Dios no ta obra, ta obra tur dia. I nos ta keda duna rèspèt na tur lokual ku nos ta hasi tur dia komo trabou honesto, ku un kurason limpi, ku un pensamentu positivo den lus blanku shonnan. No den lus pretu, no den negativismo. Ta p'esei, meimei di tur lokual ta sosodé den nos kontra, kaminda atversarionan polítiko ku ta birando enemigunan, sí, e kòkin ta mas ku enti oponente polítiko, no, nan ta hibando e kos un nivel, no, kaminda nan ta kreando enemistat, no ami, nan na mi. I ami mi manera i kalke hende na momento ku nan ta atendé ku bo dje forma aki, ki bo ta hasi? Splika mi. Nan ta skòp bo mama, skòp bo tata, skòp bo fam, skupi bo den bo kara, anto kon bo ta reakshoná? Normal? Trankil? Bo no sa hasié trankil. Humble. Nos no ta pèrdè humildat. Pasobra nos sa ku tur kos den bida ta algu relativo. Poder? Atei, enjoy e no. Enjoy e poder. Kambia e pais den e mihó rumbo. Bon por. Bo no por. Bo ta inkapas pa goberná e pais aki. In the meantime, mas ku 80% dje pueblo aki ta konsiderá ku bo ta inkapas di por solushoná un problema den e pais aki. E solo hecho ku bo a mustra nos ku un siman largu bo ta papia riba un ámtenar i bo ta bringa den medionan di prensa kontra un ámtenar, ta mustra nos ku bo no tin kapasidat di goberná e pais aki. Dikon? Pasobra bo san sa kuantu kos ta sosodé riba un dia ora bo ta promé minister di un pais, anto ku bo tin ku trese solushon na mesa, anto abo ta bringando ku un ámtenar? Esaki ta mustra bo ta ki tipi gobièrnu bo tin sintá ta goberná bo. Anto esunnan den koalishon Mas mediocre, mas mas sinberguensa ke esun ku ta prome minister. Paso awor nan a ripará ku opinion públiko ta den nan kontra den e tópiko dje ámtenar, tur a sali defendé ámtenar. Pero nan tin shete luna, nan sa ku Asjes ta bringando kontra Menki Royer, anto nan ta boka será den koalishon. Boka será! Pasobra Asjes a saka Menki Royer for di den fòrti fe sinku luna pasá. E guera start sin lunas pasá. Pero pa bo weta, kon sinbergwensa e sistema di kolishon tambe ta sibu. Paso tin ora bo ta gobièrnu, tin ora bo ta sostené gobièrnu, anto tin ora bo ta hasi manera parlamentario ku bo tabata sa ku gobièrnu a tuma tal desishon. Anto abo, sintá den parlamento awor ta hunga e ròl di ku, no, pero e koin ta bon. Mester drai bèk e desishon ei. Logá, nan sa tur kos, shonnan. E koalishon den parlamento ta sostené e gobièrnu. No lubidá tampoko ekspreshonnan den 2013 ku ta Staten ta disidí ki ora ta bati un hit, ki ora por bati un home run, ki ora por dal un grand slam. Shonnan, e outonan a keda den. E manera ranka e number 70 90 den e sorteo di 3 di juli, pero e no a bin remat'é den e sorteo di 28 di augustus. E tabata tei djabièrnè kinanan, djaweps akinanan, 28 di augustus, el a presentá e lòt 70 90. Su yu a lag'é den dashboard, nan a baha kumpra lòt nobo djaluna, 25 di augustus, anto nan no a stèmpel 70 90. Nan no a bin p'e partisipá den wega. Manera m'a bisa, Dios a gloria e famia aki ku un premio hopi mas grandi ku esaki ku a laga nos kurason trankil, pasobra ta hopi duru bo weta un hende ke lòt, en todo kaso e number, bon, e sorteo ku el a partisipá ku e number ei, e dia ei e number no a sali, tabata 3 di juli. Pero den e remate e number ei tabata por a gana. Si bo lo a partisipá den e remate. Pero p'esei, manera nos a bisa for di un prinsipio, tur lòt pèrdí, tur lòt ku tin awor aki den man di pueblo, ta válido p'e tómbola. E tómbola t'ei for di djaluna promé di sèptèmber awor akinanan na sede di MFK, na Saliña, Lindbergweg. Dus, no duda, bin trese bo lòt, bo ta skibi bo nòmber, bo fam. Bo por siefe na kas, bo ta bin ku nan prepará kant en klar. Nòmber, fam patras, sédula, number di telefòn. No lubidá, nòmber ku fam, sédula, number di telefòn. No yega aki nan bin puntra nos atrobe. Skucha, nòmber ku fam, sédula, selular. Bo telefòn di kas, tir'é den e tómbola. Djaluna e tómbola ta kinan na Saliña. Ki dia nos ta saka e ganadónan? Djamars 9 di sèptèmber. Dikon djamars 9 di sèptèmber? Shonnan, ta mi regalo na bosan. Ta mi dia di mi aña. Mi ta hasi 40 aña, ta mi tin ku haña regalo. Pero 9 di sèptèmber nos ta entregá dos hende ku a tira. Nan lòt pèrdedó den e tómbola, nos a saka dos ganadó. Un hende ta gana e Hyundai Accent, un hende ta gana e Hyundai Eon. Nos lo ta den un ambiente di festeho, selebrando mi 40 aña di edat, akinanan na sede di MFK i nos lo habri obviamente Studio 99 tambe. Studio 99 i MFK su sede ta bira e kaminda ku nos lo tin selebrashon. Tin henter un agenda ta wòrdu prepará, ma e konfirmashon kaba ku Gio Fuertisimo ta kompañá nos e anochi aki. Gibi Duran, danki ku bo ku bo lo t'ei, henter e team, henter e famia di Gio tambe lo t'ei akinanan pa deleitá nos ku e kantikanan, e músika alegre ku nos ta konosí p'e akinanan na Kòrsou. Lo tin un festeho i lo ta moderá shownan. Hopi gòlpi finansiero den e último aña i mei aki. Nos sa ku un 40 aña no ta algu di despresiá. Nos ta selebr'el huntu ku bosan, pero e ta bai ta moderá. E ta bai ta trankil. Hopi gastu. Ta nos ta karga tur esakinan, pero nos lo t'ei. 9 di sèptèmber e tómbola nos lo saka dos ganadó, e Hyundai Accent, e Hyundai Eon. Ba pèrdè? Ba partisipá den sorteo di 3 di yüli? Bo no a bin rematá? E lòt ei tambe ta válido. Tur lòt, tur lòt ku a sali bai kaya den e sorteo di 3 di yüli, pero tambe den e remate di 28 di ougùstùs, ta válido. Djis bir'é, skibi bo nòmber ku bo fam, bo sédula, bo number di telefòn, anto bo ta entreg'é den e tómbola. E tómbola t'ei for di djaluna. Shownan, minüt na bai laga nos, un bia mas, nos ta gradisí bosan pa permití nos drenta den boso kas. No lubidá, i promé ku nos bai, e último kos, nos a saka un karta ku pregunta pa Minister Jardim over di e benta di Aqualectra Bottling Company, ku ta un kompania di gobièrnu. Nos a tuma nota ku nos karta a obligá e makelar pa a saka un aviso den korant e dia siguiente, mesora, 28 di ougùstùs, un aviso den korant. Nan ta bai bende e kompania aki pa 25 di sèptèmber 2014 o pa un or di mèrdia. E ofertanan mester ta den. P'esei, ayera frakshon di MFK a yama un reunion públiko. Nos a firm'el 29 di ougùstùs. Reglamento di òrdu ta bisa 14 dia presidente di parlamento mester yama e reunion públiko. Nos ta bai papia over di e benta di Aqualectra Bottling Company aki ku ta bayendo atrabes di un makelar. Gerensia di Aqualectra, e aktual gobièrnu a duna un makelar e opdracht pa bende un kompania di abo pueblo. Shownan, esei tabata e último informashon pa bosan ta na altura promé ku bosan les'el den korant, ku nos tambe atrabes di nos programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel ta duna bo komo informashon. Danki un bia mas i un dushi dushi weekend den kompania di bosan sernan kerí. Felis meinta. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schotte Gerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.